স্বপনদা এসেছে, স্বপনদা, আমাদের স্বপনদা। স্বপনদা এসেছে, স্বপনদা, আমাদের স্বপনদা। Bayap song ke norok puilano video clips nukhana chini real hero Swapan Debbarma haino hai Chakri join khlaimani. Previous video o ang saka bo Chakri thangleya. Engmani bagai bini nukhungo busuk birman kalaikha busuk tekto nangkha. Phiaba kaisa kok jeng chini hero Swapan Debbarma ni khukti sawimani tongmani. Bo interview najak thanio bo sawi khnarikha tamni bagi bo Chakri o thangleya. Akon ang norokno abo kisa explain khlai khnarwano. Bo ঠিক no Chakri manmani yagulo khushi khlai no Chakri no khlai tongmani bo kuno Chakri khlaina musung ya ama haya bo khushi khlai no Chakri no hamjagai no khlai tongkha pheba bo puila wo boibe appreciate khlai rang rok rijakmani aborok no bo khatiwi narak manliya tamningke Chakri ni rang ingyaba aborok bo pai thangbai kya aboni ulo bo Chakri manmani bo group disi keba asa kabang bo rang rok manliya kuno mote no khungcholi drop no manjao aboni ulo bo Chakri posting bo haksal khlai sewi rejakha soileng tawo hingke ambasani simi soileng tawo dakti office o thangai slapnani bo সম্ভব ya hinai chini real hero Swapan Debbarma arono bo nokbara eba rent house tongkha phia rangman le busukba yang mas phaikan kaino barani rang rok borina nango nok nukhungo bo chalongna nango abo haikeno bo kulok jagya enggai bo barani rang rok sanja kanka lachi jagai bo nogo phaipaikha bini bara no yakarei hingke nok ni simi gari bai lai suai bo dui tirogo thangnani bo rang rok asa korei jago waisa hingke bo train rok bai thango himbi rok thango yang nogole borok kabang tei kisarang manjama bai no nukhung solinani aboni bagui no bo teruk a Chakri o asek thangjagya enggai thangka pheba ang wan sukma hingke busuk jora tei kubuile sawimania bini busajak okara samani kokbo baksa kubui enggai mano chini real hero Swapan Debbarma dol hamya rok bai bo godalei kisa misa hamya o bo kubul khana kok ongkha nungmani chamani wo kubul khana hingke chini hero Swapan Debbarma sama kok bo kubui no ongnai bobo rang rok kulok jageni bagui no lai suna bejal rok ongjagai bini Chakri o thangyate anggai thangkana tei kisa misa sebo seler khana hine ang wansugo phia bising baksa borok bini bagui tatal majra berna nai tongkha ni bosao bono alka boribe kaisa kharok hini bo awai layo hono aborok khe bebak no tatal awai mungsi hinai real hero Swapan Debbarma bini khukbai thangbo khuk khengai saka au jesapano ungthon kabangma borok tabuk bo chini dara real hero Swapan Debbarma no hamjago belai chajago tamni hinke bo hai kha ganang kri hinke tini hazar borok ni langma kamawi thangna tongmani mathangai mangla khamo tei bo khoroksa chin tipra sani bumung no kuchugo talang thanio bo khoroksa ongkha chini bage proud ongkha enggai mano dara Swapan Debbarma ni life o tabuk bo kabangma wana chinta dukhu kosto tonggai mano bobo nini ani advice kaham nangai tong tamni hinke chung sawi mano chung siwi no tongo bo lekha pora korija borok rangman phano lekha pora ganang rok haike bo management rok rengglak pheba bono kabangma borok Chakri yakar khanai khanawi musuk thuidi abo hairokai comment khlailaikhya pheba abo haike ke bono bukha sbai norok bo comment ta khlaidi chung bono sia rengya phano bujokna se nangnai au kabangma borok no bono bujok khana aboni bagui no bobo tewaisa bini Chakri o bo thangpika hingke ang bo abono koine kaham ke bo bini samung no khlaithong lekha pora koraiba kisa misa bo management rengya family naikolna knowledge korei phano enggai mano haipano bono khas sbai awi jotono kaham advice belaikheno rikhangai chanai norok tewaisa bini video clips nainai di bo bini Chakri o thangpimani busuk khushi busuk tongthokni video স্বপনদা এসেছে, স্বপনদা, আমাদের স্বপনদা। Ngete kaisa kok dolai district Kanchansora parani khoroksa Hirendro Riyang drugs nawi overdose enggai bo thui thangka o video clips ang ani WhatsApp channel o rewai ranai norok ani WhatsApp channel o habai naimano YouTube o rikhangka bo roll korei YouTube o ma hai video rok rimaya
Aboni bagai ang WhatsApp channel lo riwi renai tei norok habai nai di ti ani WhatsApp channel no follow clear nai musung ka clear di norok khlaina di update manan bagai ke bayab song hirendro riyang ke drugs nao salsa ke bo drugs namani overdose ngai thangka ka barono thui thangka haipono bin bumang ka bono thui thangka ni saimia overdose drugs nai tongka ni simi wan sugai tong aboni bagai bono bunani hini bin majoli jagai bono bui bori phaika ulo bin boslano thui thangmani nogi belai khano bokapkha ang sanan musungo please khlai drugs rok nor yakar di je chin tiprasa sikla sikli rok tiprasa rok drugs bai kubuli thui tongbayo belai khano langma arwi tong o drugs ni dophano belai khano tolao khiklaika chuwa drugs de program musalai marok chini tiprasa sikla sikli no belai khano lama hamiawo tlangai tongkha dophani sinai noknai rok omorok no kisa cherei reform khlainani bo ungthon Hingke tini ni bagai asuk no video norok share khlai di te ketalenggai tongkang kani channel lo norok subscribe khlaina di tumung na ani insta norok follow khlaina no muchong khangke ang description no follow khlairnai tei ko norok nai di screen no bang riwi riwo hingke paithak jora norok video naimani bagai bell icon hambai norok tapok di video share khlaina ni hambai